Ndofuna ndigwirizane ndi na Nicholas Dausi kunena kuti chifukwa cha democracy komanso constitution ya DPP sikunkaniza munthu ina aliyense kupita ku convention. Ngati anthu akuona kuti akhoza kukalimba ali ndi ufulu, anthu ngati akuona kuti akhoza kulimba ali ndi ufulu wopita ku convention, Mutharika akapite nawo ku convention. Ndi kumene anthu akaziwire kunena kuti anthu akumfuna Mutharika, aliyense akhale ndi ufulu wake, pasapezeke kunama zonota ineyo anandijejemesa koma ndikanapitako kumpikisanoko ndikanasankhidwa. Ayi, kwa amene sakufuna akuchimva mu mtima mwawo kunena kuti no, ifeyo tikuvomereza kuti Peter Mutharika ayimirire, azapita ku convention koma sakapanga nawo contest, akakhala mbali yokaponya mavoti kunena kuti Mutharika ayimirire. Ngati constitution ya DPP ikulola aliyense amene ali wokonzeka kukachita nawo contest, ine ndifuna ndavomereze kunena kuti apite. Ngati kuli kuluza azikaluza kumeneko, chifukwa nthawi zina ena amazanama kunena kuti koma ineyo ndikanapita anthu akanandisankha, anandiyimikira pa njira. Komanso chinthu china ndichonena kuti penanso tokha tizitha kuona kunena kuti kodi dziko lathu likuyenda bwino, kodi ngakhale ineyo ndikukakamira kuti ndikayime pa upresident ndachitira chani anthu pamene tinali ku parliament, pamene tinali opposition, anthu adera langa ngati MP ndapangira chani? Chifukwa pali kupanga makani konena kuti ukungofuna kuononga nthawi ya anthu, komanso ukungofuna mwina kupanga mbiri yako kuti nthawi yakuti ndinapanga zakuti. Ndikuona ngati pena ndi zinthuso zongo achedwesa Amalawi chimene akufuna ndi chitukuko. Mkati mwa chitukukomo Amalawi avutika kwa nthawi yayitali, ali pa njala, ali pa mavuto a cyclone Freddy. Ndikuyankhula panopa ndizomvesa chisoni mpaka lero kunsanje kwa Ndamera anthu akuperekabe malipoti kuti palibe ndi mmodzi amene wafikako. Chilandirire ni matumba folo aufa, koma kudzafika mpaka lero palibe wina aliyense wafikako. Anthu mpaka ananyamuka kupita kwa DC, palibe chimene chikuchitika kuzafikizana lero. Funso nkumati kodi MP wadera limeneli kwa Ndamera akuchitapo chani? Kansala wakumeneku akuchitapo chani? Mafumu adera limeneli angakhale alibe kena kalikonse komano akuchitapo chani? Akuyesayesa kufunafuna anthu akufuna kwabwino kuti awathandize. Chifukwa kwa Ndamera deire kukubwera ma message mmafoni mwathumu, kuno njala, tipemphereni chokudya, tipemphere. Anthu tusakufuna zovala, anthu akungofuna chokudya. Zovala zimene ena anapulumuka nazo mungozi imeneyi ndi zomwe wangovala, ena akuchapa usiku zikauma mama wankuzivala. So anthu ena akunena kuti ife tikumfuna wakuti kuti atimirire. Ndechimene tingapemphe onse aku DPP amene mukufuna kukayima, pitani kayimeni kapikisane nayeni Peter Mutharikayo. Ngati akupita kukayima akavomereza mmene anthu akufunira, ino amene mufuna kukapikisana naye Peter Mutharika, pitani ndi ufulu wanu, ndi constitution right ya DPP. Ngati kuli kugwa muzikagwera komweko, ngati kuli kukawina muzikayimira komweko. Komano ndikuona ngati kugawanisa chipani chanu cha DPP
ndikulakwisa. Chifukwa ngati chipani icho mmachikonda simunayenereka kumakhalaso akavuwevuwe ayi. Chikondeni chipani chanu. Musapange zonena kuti muchigulise chipani kuti ine akandisankha ndifuna ndikajoine ndachilima, ine ndikajoine ndakuti. Amalawi tu alibe nawonso nunkhira achilima, achakwera, kaya amene ali mzipani 9 yaja. Anthu alibe nawonso gawo iyayi. Chifukwa aona alephera kuwatumikira. Tikuziwa amene ali ku Tonse Alliance azizabwera kunena kuti ife tinalibe mphamvu. Koma funso limene tizizafunsa lokuti munalibe mphamvu yonoti mungakhale ndi gawo yothandizira. Koma munalibe mphamvu yotulukamo mu mgwirizanowo kuti Amalawi akukhulupirireni kuti inuyo mmakonda Amalawi. Chifukwa sitikufuna tu anthu amene ali mu mgwirizano azizabwera nkumatuza zonoti iyayi kumene kuja kunali koyipa. Kunali koyipa bwanji pamene inu munali komweko. Ndezimene tikufuna amene ali ku mgwirizano ngati akuona kuti kumene kuja sikuli bwino, nthawi itu ndi ino yochoka ku mgwirizano ndikumauza Amalawi kuti ife basi zimene zija tazilephera. Osati azaone kuti kachere wapya ndiye nkumathamangira chifukwa kuti kachere wapya. Ayi. Ndinanena siku lina kunoti malamulo a dziko lino ndofunika kuyika lamulo ngati anthu anali mu chipani china, chipani chija chikaluza, anthu amakonda kuti ndapita ukagwira ntchito ku chipani cholamula, ndapita ukagwira ntchito ku chipani cholamula, akupita ukakhutisa mimba zawo. Kulubwino kukhale lamulo, masankho akangochitika pasapezeke munthu kutuluka uku ndi kukalowa uku chifukwa chonoti uku kwawina. Wofuna kutuluka atulukiretu pano. Ngati mmene brother Chiwanda aja apangira, atuluka mu nthawi yake. Mawa zinthu zikazayenda bwino achiwanda aja akazaganiziridwa, anthu azadziwa kunena kuti munthu uyu anachoka mu nthawi yake, sanathamangire zipaso zabwinoyi. Nde uthenga wanga osa ku DPP mulandire uthenga wanga, nosa ku DPP amene mufuna ukapanga nawo mpikisano mukhale omasuka kapange nawo ni convention. Koma aliyense ali ndi ufulu wake kusapitako ku convention kunena kuti ineyo ndasangalasidwa ndi kuti munthu yawine. Koma amene akupanga be makaniyo talolana apite, musaphere ufulu. Apite akazionere konko ndi pamene aziwe zonoti mtundu wa Malawidi ndiye kuti ukanena zonoti ichi iyayi chimakhala di ichi iyayi. Chifukwa kwina ndi kusamvesa. Ndeta alole anthu amene akupanga makani apite akapange nawo convention. Anthu amene avomereza kuti ine ndinaganiza ndikaime nawo koma ndaona kuti sindiyima chifukwa noti no ndifuna ndipereke ulemu kwa wachikulire, tapasaso ulemu wawo.